Kheun nyang kanun Meukuta Alam. Ya, Meukuta Alam. Meukuta Alam. Jadi nyan, dari nyan jitakheun laju dari keuchik nyan ureuëng di dayah teupaké untuk meunan keupala lorong dusun. Mandum-mandum sampai trok keudeh bak neuduek, ulama, peunasihat ulama teuduek. Jadi, nyan lawét nyoe pané meunan, peubloe wayue lato-lato, maka jih nyoe payah tatato ho lé dasar. Beutôi, nyoe ka tapeugah haba di luwa daripada konteks nyan, Abu Nek. Cok MOU tupak keudeh lam laôt keudeh. Nyang keuh nyan lôn peugah, nyang peureulée tabahas lé geutanyoe. Nyang keuh nyan, ilôn nyan lam satu tuju. Bapeue peujuangan nyoe na kheueh peudong daulat Allah. Peudong daulat Allah nyoe meunyoe maté lam prang nyoe maté syahid. Syahid fi sabilillah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kheun nyang kanun Meukuta Alam. Ya, Meukuta Alam. Meukuta Alam. Jadi nyan, dari nyan jitakheun laju dari keuchik nyan ureuëng di dayah teupaké untuk meunan keupala lorong dusun. Mandum-mandum sampai trok keudeh bak neuduek, ulama, peunasihat ulama teuduek. Jadi, nyan lawét nyoe pané meunan, peubloe wayue lato-lato, maka jih nyoe payah tatato ho lé dasar. Beutôi, nyoe ka tapeugah haba di luwa daripada konteks nyan, Abu Nek. Cok MOU tupak keudeh lam laôt keudeh. Nyang keuh nyan lôn peugah, nyang peureulée tabahas lé geutanyoe. Nyang keuh nyan, ilôn nyan lam satu tuju. Bapeue peujuangan nyoe na kheueh peudong daulat Allah. Peudong daulat Allah nyoe meunyoe maté lam prang nyoe maté syahid. Syahid fi sabilillah. Ya, sabab nyoe tujuan taneuk peudong daulat Allah. Ha, secara kafah, ha. Ha, lagée nyan. Karena ya, nyoe huköm. Nyoe tanyoe ka tapeugah forum deungon bahasa Aceh. Cuma meunyoe lagée tanyoe ureuëng suku-suku Gayo kiban cara tapeugah hal lagée nyoe. Meunyoe na ureuëng nyang suku-suku Gayo, na buku cit nyang geutuléh deungon bahasa-bahasa Melayu. Ya, hana kaku. Karena sunggoh wali nyoe neuteupeue suku-suku nyang duek dalam neugara Aceh geutudub boh bahasa. Nyang ka taresmikan 13 boh bahasa, na 17 boh wilayah. Mandum nyan meuteuntée-teuntée, ya. Hana diplueng. Maka peumahaman nyan wajéb na. Nyoe merdeka, Aceh bak mata donya, Sumatera siapa punya, peukara ngon alasan, su'eue jaweueb, taktik perang gila, dokumen Aceh Sumatera. Acehnese education, pendidikan Aceh. Wajéb na lam utak bansa Aceh. Meunyoe hana, hana sah dimeungaku droe bansa Aceh. Peue lom dimeungaku droe peujuang. Nyan wali peugah. Jeulaih. Jeulaih that. Jadi hana peureulée tanyoe jak meungaku-ngaku. Peue ka na peundidikan lam utak? Sabab wali neusadar umu 7 thon geutanyoe ka tajak sikula lam Pancasila, ka jipeurunoe ideologi Pancasila. Walaupun doktor, profesor, tapi leumo Jawa keu wali. Pakon geupeuleumo? Lagée ibarat leumo di boh yub, ikheun treue-treue, ikheun wie-wie, ikheun waweuet-waweuet. Ka hana jiteurimong lé peurintah bak bansa droe. Nyan makna, uroe nyoe ci kalon. Nyoe leumo dum. Nyang ka ipuwoe-woe weuet, ikheun treue-treue, ikheun wie-wie, ikheun woe weuet-woe weuet. Nyan ciri-ciri. Lôn tamah bacut, nyan ikheun leumo lato-lato. Jadi, lagée kamoe. Bukan lato-lato, Abu Nek. Lato-lato nyan ibu. Jadi, lagée kamoe mantong generasi muda, kiban cara kamoe peugah keu aneuk-aneuk kamoe persoalan Aceh. Maka buku nyan ka lheueh geuubah. Ya, ka jeuet tabaca, bahkan ka lheueh takirém melalui PDF, PDF. Ka lheueh takopi jinoe hana jeuet takopi lé, ka lheueh takirém ngon PDF. Supaya dibaca saboh-saboh, saboh-saboh. Karena nyan pendidikan dasar. Meunyoe hana tagileu aneuk nyoe, mungkin trok di rumoh. Tangieng-ngieng mantong nyoe nyan, tapi hana talangkah. Iya. Nyoe baru jeulaih metode sistem geupeugah. Lawét nyoe sistem nyang laén ilée, nyan sistem nyang ka lheueh na nyan ilée. Lôn peureulée ata nyang ka geubukukan, bak tacok ata nyang geubukukan. Neukirém nyan keu lôn. Neukirém nombor rot likot. Jadi jeuet lôn kirém keudroe. Kirém nombor bak Teungku Buni rot likot, akan geukirém saboh-saboh geukirém, bèk geukirém mandum Teungku Buni. Peue lé nyang penting neukirém. Beutôi. Peue Sumatera siapa punya, peue Aceh bak mata donya. Bah geubaca saboh-saboh han jeuet geukirém meutumpôk, geupeu meutumpôk brôk pajoh kamoe. Iya, iya, jeulaih. Ilôn lawét nyoe até teuingat keu ideologi droe watèe payah lôn jak bak internet, nah. Lôn lop-lop baju na, peumain. Lagèe nyan, dak lagèe nyan barosa bak tangga 4 Desember neupeugah lagèe nyan tang ibeudôh seuuem darah lé ureueng Aceh. Bak tanggal 4 tadi, tanggal 4 nyang ka lheueh tabaca, maklumat lom tabaca. Thôn 2020. Ma masalah jih ureueng Aceh. Teungku Sadarni, Teungku Sadarni Dani, Teungku Sadarni, bak tanggai 4 roh nyan han jeuet tapeusaheh lagèe nyan. Lagèe teuka bunoe, na ngon ilôn, na ngon hana, ka dua utak dum ureueng Aceh. Pane ilôn malom. Bak tanggal 4 2020 na tabaca nyan. Video full tabaca. 2020 di makam Syiah Kuala tabaca nyan. Nyan, nyang beutôi. Di Teungku. Kawan na, kadang kawan. Sadarnis. Manis. Sadarnis. Ya, nomor ada ideologi nyang gèt, neubi. Asli ureueng Nagan. Maka di rumoh meuteue kan, lheueh dijak beuet, duek aneuk miet, peurunoe ideologi nanggroe tanyoe, meunoe aneuk jameun, meunoe, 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 neupeurunoe. Jadi, sehingga aneuk miet até rayeuk ka jitutho droe jih. Maka jih nyan bak Teungku Saleh, Undang-Undang Dasar Negara Aceh. Aneuk miet barosa mantong ngon ka rayeuk jinoe. Ya, engkeu nyan lôn tujuan lôn peugah malam nyan dari awai-awai ka lôn peugah. Tanyoe beutatusoe droe, beutaturi droe. Tanyoe dari dasar han mungken aneuk reunyeun phon tatinggai taék reunyeun teungoh untuk tujuan ié watèe hase, teutap dari phon ilèe. Engkeu nyan lôn peugah tapi-tapi, peugah tapi-tapi, bèk tacot langèt, tanyoe istilah jih cot langèt ngon ujong reunong han hase. Meunyoe nyan payah lôn peuteugah, ya, nyan geupeusifeuet wajéb dalam peujuangan. Turi droe, tusoe droe, merdeka droe, nyan geupeusifeuet wajéb. Wajéb nyan ain. Kenapa banyak sangat? Fardhu ain. Hanjeuet plueng, fardhu ain. Hanjeuet dimeurunoe lé gob di tanyoe hana. Sabab syarat nyan. Jadi, geutanyoe kadang geutanyoe hana trok tapaham nyan, karena hana soe peurunoe. Nyan tamaklum, hana soe peurunoe teulé di geutanyoe nyan. Kon masalah karena droeneuh hana neuteupeue, salah droeneuh kon. Tapi karena geutanyoe hana soe peurunoe. Kalau laén ngon peulaén, kalau laén ngon peulaén, jadi hana tapi uroe nyoe, meunyoe ka neudeungoe nyoe, ya, ya. Nyoe ka teuhah até neupeugah, neupeugah. Nyoe ka lalé neupeugah, nyoe ka lalé ngon lado-lado. Meunyoe na lahé di Nyoe meu'ah peugah. Nyoe meu'ah, meu'ah bacut Teungku Saleh, Teungku Beni, Teungku Gagam. Tanyoe jinoe le tatuwoe, ka memang tanyoe Aceh nyoe jeuet tapeugah aju ureueng Aceh memang Islam. Bagi Aceh nyoe luwah istilah jih kon jeuet tapeugah aju meunyoe dihina ulama, memang beungéh tanyoe Aceh. Tapi peurintah ulama nyoe tapeukabeh. Cukôp le ureueng jai nyang ka dua utak tu. Ureueng droen neumpu neuteupeue, tapi hana ton neupeugah-peugah sapeue lé bak aneuk miet lawét nyoe. Siban hana teupeu mandum, ka lheueh teupeu mai bantah, lé sidroe ureueng bantah lé lagèe keunoe teungku tanyoe bantah lé bantah. Ban na bantah bela utak ka dong. Bantah kayak beulindong ngon huköm HAM Indonesia. Meunyoe dibantah nyan balong galak aku, karena pakon na antara perdebatan jeuet tapeue, peue kheun tapeue Aceh, tapeue tahé di nan, dan kamoe tho lawan, kamoe tho kawan. Ha, meunan laju. Haikal Afifa, Institut Peradaban Aceh ipeudong. Ya, inan bandum dibuka literasi pemikiran Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro. Ya, nyoe pat. Soe na tertarik? Nyoe pat keunae komen yub han lut lé. Tapi karena geutanyoe hana tertarik untuk tapelajari sejarah droe. Ya, tagai hana meurasa deuk. Jadi hana tamita bu, hana meurasa grah, hana tamita ie. Nyan peukara. Ya. Lôn kupeugah inoe. Ka gadôh identitas, ikheun krisis identiti. Ilôn kujak kuliah, ilôn tamat kuliah bak Institut UIN Ar-Raniry. Inoe lôn S1, tapi lôn kutinggai buet nyang mengajar-mengajar di rumoh sikula. Han kujak buet rumoh sikula nyan. Karena akan mendikte bina pembelajaran Indonesia peugöt. Hana akan sesuai lé ureueng Islam peugöt. Iya, beutôi kira peugah hana salah lé, karena droen ka S1, istilah jih, droen istilah jih meunyoe neupiké wawasan luas, tapi droen istilah jih walaupun nyoe mah cakap lé, beungah cakap lé cukup apa gagah, memang gobnyan kan memang beutôi riwayat sarjana, sarjana di masalah-masalah nyan. Tapi droen istilah jih memang harus neumeuturi soe nyang peujeuet, soe nyang jaga. Ya, karena bak tanyoe cit hana dipakai lé syedara meunoe. Nyang karena janji-janji nyang ka palsu, le janji-janji nyang hana beureh lé lawét nyoe. Le nyan bersinambungan dengan hal-hal pengkhianatan-pengkhianatan pemimpin-pemimpin nyang pernah bergerak di bidang GAM awai. Jinoe kiban inoe. Inoe saling menghujat inoe. Nyan lôn hana lôn habéh pike inoe. Pengkhianatan nyan.